Taruh di air dulu. Nih, gede, wih, gede per. Tuh. Ayo, sabar, Per, sabar, Per. Kayak mainan nuan ya, sabar. Tuh. Babon gua dapet itu. Ya, kelindungan. Waduh. Begini banyaknya orang kagak ada yang ngilangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Gua gitu. Kita mau mulain mancing guys, mancing bandeng. Oke, lokasi tambaknya nih sekilo 2 ekor, 3 ekor. Nih dianya nih bandengnya. Sama Om PE minta satu lagi, masih ada 2. Mudah-mudahan dapat banyak. Kayaknya si strike. Kita mau umpan cry terus ikutin. Nih lagi dapet tuh. Wah. Dapet. Dapat dia nih. Ini baru tuh. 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 Mantap. Tuh. 6 ekor. 6 ekor. Untung itu jorannya mahalan dibeli. Kalau 75.000 udah patah itu joran awalnya. Sama tuh mancing bandeng. Anehnya per, Ininya per nih. Wow, gede bandengnya. Wah, untung jorannya mahalan ini. Kalau enggak patah itu. Aduh. Tolongin aja ya, jirakan. Wah itu. Wah, bandengnya gede-gede nih. Jadi dia kagak dapet tuh tukang apa sama mancing. Kagak dikenalin dia sama bandeng ya. Makannya ceng gondok, baru dia bisa. Biasanya mancing betik, mancing bandeng. Ke dalam. Nah, ini Sabar-sabar, ditaruh di air dulu. Nih, gede, wih, gede Fer. Tuh. Kayak mainan nuan ya. Tuh. Ya, kelindungan. Waduh, galak ini anjing ini. Ada yang anteng-anteng aja. Puncak rekor ini. Wah, ini dia. Mecah rekor tuh. Wah. Waduh. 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 Atraksi dia. Wah, ini bagian megangin ikan kewalahan ini. Ini aja Akri kalau dia ngelihat ini, dia ngepot tuh dia nih. Lama banget tuh. Tuh. Wah, lu bagian akhirnya, woi. Bagian. Anda sebelah sana melangu aja. Oh, mangu aja dia noh. Kagak dapat. Dia udah di musim bandeng kali ya, dikenalin. Kalau ditarik-tarik gimana? Pemecah rekor udah. Begini banyaknya orang kagak ada yang ngilangin gua, nyakitin semua. Gua.